Dhemaji gídang sudo odokké lidang odokké ngoluk ngolukké na odokké doladé odokké ngoluk kaké ngoluk nan ngolukké bíro poriyal lokké na odokké doladé dung gídang mas bakas. De kali gídang odokké yamné labai ngolukké mas. Bangul gitu lagi tuh odokké like ko bigel kal dutoka last dopé. Do:lu dé okko émda asang lukuto. Dhemaji Maskhowa. Dhemaji ngolu sul gídung dé, guys. Bangul gítul gídung, Chariali pudo ba. Chariali. Kal dutoka last dopé. Tani kíríng ajjo dora supo émda dung dulu. Guys, kemmo dubo, diang kamo. लेकिन दुआ में support करो sir. Ji. Ngolu ro rokompé gígol dung, ké supak. Ajjo dolung kídém kanggo na. Budol supak gígol lagi. Am garuk tulu. Midang ibu kura de. Sé bulu midang ibu kura de. Akum si iling mada, ronggam na ronggam si kama. Hojai dubo lo bulu. Gang kolam betul gai. Tani di. Gai kubo na. Nan bilang mamuk gídung kode. Am kídí kangkan kangkan ora.